tāua haere mai i niʻa i teie nei rururaʻa i hope iho nei inanahi ra, e aha tō ʻoe huru i teie nei piti mahana hou te haʻavāraʻa? ʻAita atu ai, ʻōroʻa teie nō te mau metua tāne. Tātou i roto i tōʻu oraraʻa, e aha tā ʻoe e haʻapiʻi ra? Nō te mea ʻua tītau roa ʻoe i te hōʻē pāruru ʻaravihi nō te fenua Farāni, nō te haere mai e pāruru ia ʻoe, ʻua piʻihia te mau mero nō te tāvini huiraʻatira e haere mai e turu. Tē vai ra te tahi taiāraʻa. ʻUa ʻite ʻoe terā pāruru, Tāvita. ʻEre, nō te aro ia Tōria. ʻUa riro i terā tamaiti i pāruru nō mātou. E te aniraʻa, te huiraʻatira e haere rātou, hinaʻaro rātou e ʻite i te ture, hōʻē aʻe ture nō te taʻatoʻaraʻa. ʻIa paʻi terā parau nā roto i te reo papaʻā, e parau atu e te ture nō te taʻata ʻuoʻuo, e tē vai ra te ture nō te taʻata ʻereʻere. ʻEre, terā te mea hinaʻarohia ra, ʻia ʻaifāito paʻi tātou i mua i te parau o te ture. I tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita e ʻaifāito? ʻIte tātou i te mau ʻohipa i tupu i te mau mahana i maʻiri aʻe nei. Tōʻu tātararaʻahia, tōʻu tiʻaraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi o tō tātou fenua, taʻata māʻitihia vau e te nūnaʻa. ʻAita e faʻautuʻahia e te ture, te rahiraʻa o te mau taʻata i roto i te piha ʻāpoʻoraʻa rahi o tō tātou fenua. Faʻautuʻahia e te ture. ʻAita vau. Tātarahia tōʻu tiʻaraʻa, e aha te tumu? Nō te hororaʻa tā i horo i te hau farāni nō te ʻohipa parahi taʻata i roto i tō tātou fenua. Terā te tumu, ʻaita atu ai. Te auraʻa ra te parau ra ʻoe, e riro ʻoe i te faʻaʻerehia i tō ʻoe tiʻaraʻa taʻata māʻiti. E ʻohipa rātou te reira, e roʻo te haʻavā, tiʻa ia tātou ā mahana piti. Nō te mea, ʻia faʻatuʻatinaʻihia te hōʻē haʻavāraʻa mai te turo, Rātio Māʻohi, ʻo te peretiteni Fritch, 2 mirioni nō ʻoia te faʻatuʻaraʻahia. Nō terā pariraʻa prise illégale d'intérêt, ʻoe atoʻa ia, pari-atoʻa-hia ʻoe terā. ʻEiaha tātou e ʻānoʻi. Mea taʻa ʻē te parau Rātio Māʻohi, mea taʻa ʻē te parau Rātio Nīnamu, mea taʻa ʻē te parau Édouard Fritch, mea taʻa ʻē te parau, ʻeiaha e ʻānoʻi. ʻAita rā ʻoe e tāviri i te moni. Parau, ʻaita hōʻē tōtā, tāʻu e nehenehe e parau, te mahana vau e faʻaruʻe i te ʻoire nō Faʻaʻā, e tārahu rahi tā te ʻoire nō Faʻaʻā ia au. ʻAita rā vau e faʻariro i te reira mea e fifi nō, nō te mea, mataʻeinaʻa-here-hia teie e au, hunahia tōʻu pū fenua i raro i te repo o teie fenua. Tāvana, ʻua faʻaara ʻoe i teie nei hopeʻa hepetoma raʻa iho nei, e horo ā ʻoe i roto i teie nei māʻitiraʻa tāvana i muri nei. Ā, te reira parau ra, tiʻa ia tātou ʻia tae i tōna taime e tuatāpapa i te reira parau. ʻUa faʻaara ʻoe. Te Atua nāna e faʻaoti i te mau mea atoʻa. Te auraʻa ra i teie nei mea, ʻaita ʻoe e pāpū roa atu ra. Te reira tumu parau i tuatāpapahia. Mai te peu e faʻaʻerehia tō ʻoe tiʻaraʻa, ʻo vai te tahi tiʻa. Ā, tiʻa ia tātou ā mahana piti, e aha te faʻaotiraʻa a te hau farāni, nā reira vau i te parau. Mai te peu e tē vai ra te ture, ʻua ʻite au e faʻatiʻamāhia vau. Mai te peu e haʻavāraʻa nā te hau farāni. Tē taʻa mai ra ia ʻoe te auraʻa o te parau, mea taʻa ʻē te reira. Tāvana, i teie hopeʻa hepetoma raʻa iho nei, faʻaroʻo iho nei tātou i teie nei mau tiʻa i te parauraʻa, ʻia tupu te māʻitiraʻa tāvana, e riro te tahi mau tāpiriraʻa i rotopū i tā ʻoutou pupu, e te tahi mau pupu. Haʻapāpū mai nei ʻoe, e aha te faʻanahoraʻa e hinaʻarohia ra ʻoutou. Tē vai nei te mau pupu poritita i roto i tō tātou fenua, e tē vai nei te tāvini huiraʻatira. Tāvini huiraʻatira e aro nei nō te tiʻamāraʻa o tō tātou metua vahine. E parau rū teie, e fā tāna, e arataʻiraʻa tāna. Nō reira, ʻua parau vau i te mau tiʻa rauti, fārerei. Faʻatupu te tauʻaraʻa parau. Ani rātou, e turu ānei rātou i te parau o te faʻahoʻiraʻahia tō tātou fenua i te mau fenua, i te tāpura o te mau fenua e tītauhia e faʻatiʻamā. E pāturu ānei rātou i teie hororaʻa tā tātou i mua i te tiripuna o teie nei ao, nō te hara taparahi taʻata i ravehia e teie hau farāni. E turu ānei rātou i te parau nō teie māʻitiraʻa peretiteni e fā mai ra i mua ia tātou. Te mea, matahiti 2021, mā piti, e tupu faʻahou terā māʻitiraʻa. Mai teie taime, tē haʻamata ra mātou i te tuatāpapa, ʻo vai te taʻata tā tātou e tuʻu i niʻa i terā tiʻaraʻa haere peretiteni o teie fenua. ʻIa manuia tātou i roto i teie māʻitiraʻa, ʻia tiʻamā ʻoiʻoi tō tātou fenua. Terā te fā. Te auraʻa ra, ʻia fāriʻi teie mau pupu e tāpiri ia ʻoutou i teie nei mau faʻaueraʻa. ʻIa pāturu mai rātou i te fā hinaʻarohia ra, hinaʻaro atoʻa mātou e ʻite, e aha tā rātou fā. ʻEre? ʻUa tupu te tahi mau tauiuiraʻa i roto i te pupu tāvini huiraʻatira, ʻua ʻitehia te tahi feiā ʻāpī, Étienne Chimin, tē vaiiho tōna tiʻaraʻa, monohia mai Vanina Korola. E aha tāʻu hiʻoraʻa i teie nei mahana, i te ananahi o teie nei pupu? Nā mua roa, hinaʻaro roa e haʻamāuruuru i te taʻata ia Étienne Chimin. ʻUa tuʻu ʻōna i tōna māfatu, tōna ʻaravihi, tōna paʻari i roto i te parau o te faʻatiʻamāraʻa i tō tātou fenua. ʻIa moʻehia ia tātou, ʻia amo mai noa nei te tiʻaraʻa pāpaʻi parau rahi o te faʻatereraʻa o te fenua i terā tau, Francis Sanford. Haere mai ʻōna i muri mai e amo i te tiʻaraʻa pāpaʻi parau rahi nō te tāvini huiraʻatira. ʻUa ʻite tātou i te hōʻē tau, te hōʻē matahiti, ʻua haerehia mai pāhiru te faʻanahoraʻa a te tāvini huiraʻatira. ʻAita hōʻē hape, mea mā te mau ʻohipa atoʻa. ʻAita teie nei ʻUa reva nei te ʻohipa nā te māfatu. Nō reira, ʻaita atoʻa nā mātou e nehenehe e faʻatea roa iāna. Nō te mea, hinaʻarohia ā tōna paʻari, tōna ʻaravihi i niʻa i te tahi mau tumu parau. Tei mono mai iāna te hōʻē ia tuahine nō Mataia, tamāhine Mataia teie, nō roto mai i te fētiʻi a Teo. Haʻaipoipohia Crolage, ʻo tei paʻari atoʻa i roto i te parau o te faʻatereraʻa o te hōʻē ʻoire ānei. Māniania ra te tuʻurahia o teie nei tiʻa. ʻAita hōʻē fifi, ʻua turuhia ʻōna e te taʻatoʻaraʻa e pāpū iāʻu ē, e haere te faʻanahoraʻa o te parau o te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua nā te mau metua vahine e tūraʻi i te tāpura ʻohipa i mua, tōʻu terā manaʻo iti. Māuruuru maitaʻi tāvana nō teie nei mau manaʻo tō ʻoe. Māuruuru atoʻa i te fāriʻiraʻa i tā mātou nei tītauraʻa nō teie nei pō. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.